Rannveig Rist, forstjóri Rio Tinto. Ég ætlaði það að drífa bann og ætlaði ég að vera skipstjóri. Og ég það á vissan hátt, þetta bara landfast. Gerði innrás í karlaveldið. Við erum með þjóðfélag þar sem helmingurinn konur og þá ekkert vit í öðru en helmingurinn af því sem stjórnaði í þjóðfélaginu. Séu konur líka. Fróðlegir þættir með Kolbrúnu Björnsdóttur. Ég þarf ekkert að breyta mér úr því reyna að vera kall eða eitthvað slíkt. Aldrei. Kjarnakonur mánudag klukkan 20:10. Kjarnakonur, Nashville, The Leftovers, Crisis og Looking. Stöðu, margfalt skemmtilegri.